Шкатулька. Кібы несь моя бабка встала, кібы довкола головов пообертала, то быв бы грум, то розум годен стати. Без страху на такоє не могла бы позирати. Несь каждый у руках тримне шкатульку, натігать ся у неї, штось из неї булькать, прикладує до вуха, фурт у ню лопоче, ци каждый удурів, ци ушаліти хоче, а без шкатулькы нико крок не ступить. Она усе при собі, бо каждый її любить. Из тов шкатульков ходять ще й в будар. Її сокотять, як из тонкого скла погар. Из ньов і сплять, і роблять, спочивавуть, ани на час шкатульку не лишавуть. Кібы то бабка знала, што шкатулька телефон, она бы думала, ож то лем дурный сон. Про телефон в її часы не каждый знав, бо у селі лем у сільраді вун стояв.